Chimphona, chipaudala si zachilendo kwa ife. Taona m'malo osiyanasiyana ma body builders, koma kodi inu mukudziwa kuti chipaudala ichichi mukuchionachi ndi mzimayi? Ya, ndi momwemo. Uyuyu ndi mzimayi yemwe anasintha thupi lake lachikazi nkumaoneka ngati mmene akuonekeramu. Mzimayi ameneyuyu ndi ndani? Ndi chani chinamuchitisa zoti asinthe thupi lokongola lachikazi ndi kumaoneka ngati achina John Cena chonchi? Moyo wake wa banja uli patipati? Anthu kwawoko amatinji akaona mzimayi ameneyu? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dean Studios. Tidziwise anthu za malonda anuwo. Malonda atu sagulisira kumpanda. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Loveness Stanley, ochokera ku Tanzania, ndipo ali ndi zaka 38 zakubadwa. Loveness sikuti anangofika kukhala bouncer chonchi ayi, koma poyambapo Loveness yu anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Koma akukula, Loveness thupi lake limaoneka chimuna choncho, koma izizi mtsikanayu analibe nazo ntchito. Amapita ku sukulu, koma iye anayamba kuona kusiyana kwa pakati pa iyeyo ndi azinzake achitsikana ena. Amakonda kusewera mpira, ndipo nthawi zambiri akamasewera ndi anthu oti sakumudziwa mtsikanayu, mpira umayimisidwa kaye, anthu nkumati mnyamata akusewera masewero a atsikana, ndipo matimu ena amati kumene kuku ndikubera, ngatidi ali mkazi aone basi. Atakula nkufika pa mkazikazi, Loveness anasiya zosewera mpira ndi kuyamba kuyang'anayang'ana ntchito. Koma ntchito yanji mkazi wooneka chimuna chonchi angayipeze? Ntchito inamuvuta kupeza Loveness. Kenako Loveness, kamba kakusalidwa ndi anthu, sanafune kuziyang'anira pansi, anayamba training yolimbisa thupi pomapita ku gym. Anayitengera gym kokuya, kupanga training after training, ndipo mpaka Loveness anapezeka kuti ndi expert wa zimenezizi. Anthu amamunena, kumunyoza, ena nkumaona ngati Loveness ndi mnyamata oti akungopanga pretend ngati mkazi cholinga atchuke. M'ma social medianso chimozimozi, amanyozedwa. Ndipo ku Tanzania malamulo ndi oti salola ma gay, amapatsidwa chilango. Anthu anayamba kufalitsa nkhani ya Loveness cholinga adziwidwe ndi kulangidwa, ndipo anthu ozapanga kafukufuku za mtsikanayo anafika nkuzapeza okha umboni kutidi ali ndi zachikazi zoyenera. Anthu ena abe mpaka tsiku la lero samakhulupirirabe zoti Loveness ndi mzimayi kamba kuti alibe mabere. Komabe Loveness ati anasiya kuonetsa maumboni a uzimayi wake, anasiya kuti okhulupirira akhulupirire ndipo osakhulupirira asakhulupirire. Loveness alibe mwana. Ndipo ulendo wina akafuna kupita ku mabafa a public omwe mbali ina ndi kwa amuna, kwinako kwa akazi, Loveness analowa kwa akazi, koma chongolowa atsikana anakuwa ku bafako, ndipo ma securities atafika anamukankhira Loveness panja, ndipo ngakhale anazifotokoza mokwanira, koma sizinamvekebe. Kuchokera apa, pamalo pomwe pamafunikira amuna ndi akazi mbali zosiyana ngati pamaliro ndi pamalo ena, Loveness amakakhala kwa azibambo popewa mapokoso a anthu. Ndipo ulendo wina anapeza mamuna, ndipo nthawi inafika yokaonetsana kwa makolo. Koma atafika kwawo kwa mamuna, makolo poyamba amaona ngati wafika ndi mnzake mnyamatayo, mkaziyo sanafike, mwina ali munjira. Koma makolowo anadabwa mwana wawoyo akupanga introduce kuti mkaziyo ndi amene yuyu, ndipo kenako makolo anamukokera mwana wawoyo pambali ndi kumulangiza, ndipo relationship inathera pompo. Koma zosangalatsa nzokuti panopa ali ndi mamuna wina yemwe akukwatirana naye, ndipo mamuna ameneyu anamukonda Loveness ndi mmene alilimo. Loveness wawina ma award osiyanasiyana okhala best female body builder kangapo kwawoko. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, Loveness ati ndi wokondwa ndi mmene alilimo ndipo samaziyang'anira pansi, koma kupitiliza chomwe chinayamba kalecho. Osayiwala kupanga like, comment and share Loveness. Koma mbali inayi mukumvera kanyimbo kamuchiyawo ka Hakimu Barakasi, yemwe nyimbo yake ikhale ikutuluka posachedwapa. Hakimu Barakasi. Izawise dunia kabilile mwe mwanangu kaganize yomwe kaganize.